Bonsoir à tous. Dobry wieczór wszystkim. Je ne sais pas si on a précisé dans l'introduction. Nie wiem, czy to sprecyzowano we wstępie, jak nas przedstawiano, Qu'avec Aneta, nous sommes aussi engagés dans un ministère de prière et de délivrance. że razem z moją żoną, czyli razem, posługujemy modlitwą wstawienniczą uzdrowienia i uwolnienia. Nous travaillons entre autres avec un des deux exorcistes officiels du diocèse. Współpracujemy z jednym z oficjalnych egzorcystów, jest ich dwóch, w naszej diecezji w Brukseli. Tam mieszkamy. Dans l'accompagnement des prières d'exorcisme. I właśnie współpracujemy z egzorcystami, uczestniczymy w egzorcyzmach i też w modlitwach o uwolnienie. Alors on précise qu'on n'est pas des exorcistes. Ale nie jesteśmy egzorcystami, no to wszyscy wiedzą. On accompagne. Jesteśmy laikami kompletnymi. Et on prie aussi sur des personnes qui nous sont envoyées. I także modlimy się nad osobami, które są nam przesłane, wysłane. Dans le cadre de personnes qui sentent qu'elles ont des blocages ou des blessures. To są osoby, które czują, że mają jakieś tam zablokowania, jakieś zranienia. Et qu'elles n'avancent pas dans la vie à cause de ça. I niestety nie mogą jakoś iść dalej w życiu, gdzieś coś ich blokuje przez to. Envoyés par des prêtres, spécialement par des franciscains avec qui nous travaillons. Dopytuję tutaj, żebym to sprecyzował. Przesyłają nam ich księża. Współpracujemy z franciszkanami, ja ich nazywam franciszkanie z Bronxu. To są franciszkanie of the Renewal, tacy fajni franciszkanie. A także czasami, jak François daje różne swoje konferencje, to po tych konferencjach się ludzie zgłaszają i później we współpracy z księżmi ustalamy, że możemy pomodlić się nad nimi. I don't know what she said. Et une des causes de blocage, justement, une des causes qui empêche d'avancer dans la vie, qui crée des nœuds. Jedną z takich przyczyn, która nie pozwala często ludziom iść do przodu w życiu, która jest przyczyną jakichś blokad, c'est le fait d'avoir souvent involontairement ou sans le savoir pratiqué des activités qui sont contraires à la foi. Jedną z tych przyczyn jest właśnie dotknięcie albo wejście w jakieś praktyki, które są niezgodne z naszą wiarą. Qui non seulement sont contraires à la foi, mais qui empêchent la foi et qui empêchent d'avancer dans la foi. Które nie tylko są niezgodne, ale też przeszkadzają temu, żeby ta wiara nasza się pogłębiła i rozwinęła. Et l'ensemble de ces éléments, de ces pratiques, peuvent bloquer toute une vie et empêcher, par exemple, de pardonner, de louer, de rentrer vraiment dans une relation avec Dieu. I całość tych elementów, większość tych elementów może przeszkadzać na przykład w przebaczeniu, w uwielbianiu Pana. Rzeczywiście są jakieś takie bloki blokujące. Je vous donne un petit exemple, de façon à ce que ça soit clair, ce dont on va parler ce soir. Dam wam taki przykład, żeby to było jasne, o czym będziemy rozmawiać dziś wieczór. Depuis quelques années, j'accompagne et je visite régulièrement une dame qui a 83 ans. Od kilku lat towarzyszę takiej osobie, takiej kobiecie, która ma ponad 80 lat. Et qui a été abandonnée par son mari alcoolique quand elle était enceinte et qu'elle avait 24 ans. I ta kobieta została opuszczona przez swojego męża, jak była w ciąży, miała 24 lata. Et elle a toujours gardé une haine vis-à-vis de son mari. I całe życie zachowała gdzieś w sercu taką nienawiść do tego swojego byłego męża. Et une incapacité de lui pardonner. I niezdolność mu przebaczenia. Après autant d'années. Po tych wszystkich latach, czyli miała 80 parę lat, a to się stało w wieku 24 lat. Et quand elle prie le Notre Père, elle laisse tomber la partie de la prière où on dit « comme nous pardonnons aux autres ».
I na przykład jak się modli Ojcze Nasz, to nie jest w stanie wypowiedzieć tej części i przebaczamy, tak jak to, przebaczam nasze winy, dziękuję. Et avec tous les exercices que j'essaie de lui faire faire, I te wszystkie ćwiczenia, które jej zaproponowałam, które próbowałam z nią robić, elle se rendait compte qu'elle devait pardonner, i zaczynała sobie zdawać sprawę, że powinna przebaczyć, déjà pour se libérer elle-même, żeby się uwolnić sama, pour pouvoir vivre sans avoir cette haine en permanence. żeby nie mieć tej nienawiści, takiej ciągłej nienawiści w sobie, Mais elle en était incapable. ale była niezdolna. Et du coup, j'ai commencé à lui poser un peu des questions sur des pratiques qu'elle aurait pu avoir quand elle était plus jeune. I w związku z tym zaczęłam jej zadawać dużo pytań, między innymi czy nie uczestniczyła w jakichś praktykach, jak była młodsza, mniejsza. Des pratiques occultes, W jakichś praktykach okultystycznych, mais qui ne portent pas l'étiquette occulte. ale które nie są tak jasno określone z taką etykietką okultystyczne. Quand quelqu'un regarde son horoscope dans une revue, Na przykład jak ktoś czyta swój horoskop gdzieś tam w jakimś il ne se dit pas, je suis en train de faire un truc occulte. nie wie, że on coś robi już okultystycznego. Je vous expliquerai un petit peu mieux par après les différentes catégories. Później wam wytłumaczę te wszystkie kategorie. Et alors, en retournant un petit peu dans sa vie, I przeglądając jej życie, elle s'était souvenue que quand elle avait à peu près 30 ans, przypomniała sobie, że jak miała około 30 lat, elle était en vacances avec une amie była na wakacjach ze swoją przyjaciółką et, un peu pour rigoler, elle s'était fait lire les lignes de la main. trochę dla żartów, ktoś im zaczął czytać linie papilarne, tak to nazywa. Tak. Mais c'était pour rigoler, donc elle n'avait pas pris ça au sérieux. To tak dla żartów było, więc one tego nie wzięły na serio. Et elle avait tout à fait oublié ça. I zapomniała to. Je lui ai expliqué que c'était un acte de divination. Wytłumaczyłam jej, że to jest akt, Essayer de voir le futur. że to jest taki akt patrzenia w przyszłość, jasnowictwa właśnie. Et que la Bible dit clairement que c'est une abomination. I Biblia jasno mówi, że to jest coś obrzydliwego dla Pana Boga. Alors elle a été se confesser pour ça. Poszła się wyspowiadać Et à partir de ce jour-là, elle a spontanément réussi à pardonner i od tego momentu, tego à dnia son ex-mari. spontanicznie wybaczyła swojemu Elle n'avait plus ce mężowi. blocage qui l'empêchait d'avancer. Już nie miała tej blokady, która nie pozwalała jej iść do przodu. Donc si je vous donne ce petit exemple, Jeśli mówię o tym, daję wam ten przykład, c'est pour que vous compreniez qu'on fait des tas de petites choses dans notre vie to żeby wam wytłumaczyć, że robimy wiele rzeczy, czasami takich małych rzeczy w naszym życiu et que certaines d'entre elles i niektóre z nich sont des actes surnaturels, occultes, są czynnościami ponadnaturalnymi, okultystycznymi. et que ça peut nous bloquer. I to może nas zablokować. Inversement, Z drugiej strony nous sommes un groupe de prière, jesteśmy w grupie modlitewnej, un groupe de prière où l'Esprit Saint est invoqué abondamment, gdzie Duch Święty jest bardzo mocno wzywany z siłą. et donc notre vie chrétienne Więc nasze życie chrześcijan, katolików trouve sa pleine dimension dans ces dons de l'Esprit Saint. Nasze życie chrześcijanina w pełni osiąga tą pełnię życia właśnie w Duchu Świętym Et entre autres les charismes i między innymi w charyzmatach et les sacrements. i w sakramentach. La grande différence entre les catholiques et les autres églises chrétiennes, Ta wielka różnica między katolikami i innymi kościołami chrześcijańskimi, wyznaniami, odłamami chrześcijańskimi. et nous respectons beaucoup les autres églises chrétiennes, I my je wszystkie bardzo szanujemy, naprawdę mamy do nich duży respekt. certaines ont une très très grande vie dans l'Esprit Saint, Niektóre z nich mają naprawdę bardzo dużą
takie miłość do Ducha Świętego. Mais nous avons un trésor en tant que catholiques Ale my jako katolicy mamy wielki skarb qui sont les sacrements. i tym są sakramenty. Et si on pouvait réaliser l'énorme puissance surnaturelle qu'il y a dans tous les sacrements, I jeśli zdalibyśmy sobie sprawę w niesamowitej potędze ponadnaturalnej tych sakramentów, on en surabuserait. On en abuserait, on les utiliserait abondamment używalibyśmy ich cały czas et avec plus de respect. i o wiele większym szacunkiem. Est-ce qu'on réalise pleinement Czy zdajemy sobie w pełni sprawę, que quand le Christ est monté au ciel, jak Chrystus został wniesiony, wstąpił do nieba, il nous a dit, voici à quoi vous reconnaîtrez ceux qui sont croyants. powiedział, w taki sposób poznacie tych, którzy wierzą. En mon nom, W moje imię ils parleront des langues nouvelles. będą mówić nowymi językami. Alors, j'y suis pas encore au polonais. On jeszcze nie mówi po polsku. Modlimy się o to. To będzie cud. Ils boiront des poisons et ça ne leur fera aucun tort. Będą pić zatruciznę i nic im się nie stanie. Ils saisiront des serpents par la main, Wezmą w rękę skorpiony qui ne leur feront aucun mal. i nic im się nie stanie. Ils imposeront les mains aux malades et Będą ceux-ci s'en nakładać trouveront ręce bien. na chorych i ci będą odzyskiwać zdrowie. Ils chasseront les démons. I będą gonić. Tam, Ils chasseront les démons. I będą gonić demony. Nie wiem, jak to jest słowo. Wypędzać właśnie. Dziękuję. Et maintenant la question c'est, est-ce que chacun d'entre vous, nous pratiquons ça? Czy teraz pytanie do Was, czy każdy z Was to praktykuje? Puisque c'est le signe par lequel nous reconnaîtrons Bo ceux to qui jest sont znak, croyants. przez jaki poznają, że my jesteśmy wierzący w Jezusa. Alors, dans les sacrements, il y a une partie de ces choses qui se vivent. Oczywiście w sakramentach jest część tego, przeżywamy to w części, Mais est-ce que nous vivons pleinement ce sacrement des malades? ale czy my na przykład sakrament chorych, czy my w pełni go przeżywamy? Ou bien est-ce que ça reste quelque chose qu'on fait tout à fait en dernière minute? Czy to coś takiego, co robimy na końcu życia, jest po prostu już przed śmiercią nakładane? Si je vous dis ça, Jeśli Wam to mówię, c'est pour qu'on réalise qu'être chrétien, c'est vivre une vie surnaturelle. to po to, żeby Wam powiedzieć, że być chrześcijaninem, prawdziwym chrześcijaninem, to żyć właśnie w tym życiu ponadnaturalnym, nie wiem jak to się mówi, ponadnaturalnym, paranaturalnym, paranormalnym. Non, pas C'est toujours le surnaturel. problème. Dans l'Esprit Saint. W Duchu Świętym. Surnaturel dans l'Esprit Saint. Voilà. Mais que sur un même plan, il y a des obstacles surnaturels aussi. Ale także po tej samej linii są pewne przeciwności, jeśli chodzi o to życie ponadnaturalne. Et on doit les connaître. I powinniśmy je znać. On doit les connaître pour nous-mêmes, Powinniśmy je znać, jeśli chodzi o nas samych, pour nettoyer notre vie żeby wyczyścić nasze życie et pour guider les autres, i także, żeby prowadzić innych, pour avancer en Église. żeby cały Kościół mógł iść do przodu. Alors, je ne connais pas les chiffres pour la Pologne, Nie znam statystyk, jeśli chodzi o Polskę, mais la plupart des études menées dans tout l'Occident ale większość badań, które zostały przeprowadzone na Zachodzie, des États-Unis jusqu'au Japon, od Stanów Zjednoczonych po Japonię, donne à peu près 50% des personnes mówi, że ponad 50, mniej więcej 50% ludzi badanych, qui ont vécu au moins une fois dans leur vie którzy przynajmniej raz w życiu przeżyli au moins quelque chose de paranormal, occulte. Przeżyli coś paranormalnego, okultystycznego, czyli dotknęli czegoś okultystycznego. En gros, ils ont fait une bêtise surnaturelle.
w podsumowaniu zrobili jakieś głupstwo ponadnaturalne. Alors, s'il y en a parmi vous, s'il y en a parmi vous qui ont fait Jeśli une bêtise ktoś między surnaturelle, wami, pośród was takie głupstwo zrobił, ça devrait être une personne sur deux. to Donc si c'est pas powinna vous, być, c'est votre voisin. według statystyk to powinna być 1 na 2 osoby, czyli wasz sąsiad. Alors, bonne nouvelle. Natomiast dobra wiadomość jest taka, Ce soir, je vais vous montrer un petit peu ce qui peut causer des blocages. pokażę wam dziś wieczorem, co może te blokady w naszym życiu spowodować. Et la bonne nouvelle, c'est que le Seigneur nous a donné des outils pour être délivrés. I też dobra wiadomość jest taka, że Jezus nam dał wszelkie narzędzia, żebyśmy się z tych rzeczy oczyścili i uwolnili. Et ce premier outil, c'est le sacrement de confession, I pierwszym takim narzędziem jest sakrament pokuty, qui est extrêmement efficace, który jest bardzo wydajny, qui est aussi un sacrement de guérison. który jest także sakramentem uzdrowienia. Alors, pour parcourir un petit peu ces différentes bêtises surnaturelles qu'on aura pu faire, Teraz, żeby trochę przejść przez te wszystkie głupoty, które można robić, je vais demander l'aide de Sainte Thérèse d'Avila, zwrócę się o pomoc użyję jako pomocy świętej Teresy z Awilny. je suppose que tout le monde connaît Sainte Wszyscy Thérèse znacie na d'Avila, pewno. donc, qui est cette carmélite espagnole du XVIe siècle, Karmelitanka hiszpańska z XVII wieku, XVI wieku, qui a réformé le Carmel która zreformowała Karmel, et qui a eu des grandes grâces surnaturelles, która otrzymała wiele darów ponadnaturalnych, mais qui au début étaient considérées comme des phénomènes démoniaques. które na początku uważano, że to są jakieś fenomeny demoniczne, zjawiska demoniczne. Ça a pris des années de discernement Wiele lat to zabrało, żeby to rozeznać, avant de comprendre que c'était des grâces surnaturelles qui venaient de Dieu. Żeby zrozumieć, że to były łaski, które pochodziły od Pana Boga. Et dans son livre Le chemin de la perfection, I w swojej książce Droga do perfekcji, elle donne des pistes pour discerner no właśnie podaje takie wskazówki, jak rozeznawać le surnaturel qui vient de Dieu, to, co jest ponadnaturalne i pochodzi od Pana Boga, comme dans les sacrements et les charismes, tak jak właśnie w charyzmatach czy sakramentach, et le surnaturel qui vient de l'ennemi. i ponadnaturalne, które pochodzi od naszego nieprzyjaciela. Et elle nous donne 4 grands critères. I podaje nam takie 4 główne kryteria. Et ces 4 critères doivent être réunis. I te 4 kryteria powinny być połączone, czyli wystąpić w tym samym czasie, momencie, nie rozeznawać ich osobno. Donc, pas juste 1, 2 ou 3, Czy nie tam 1, tylko 2 czy 3, ale wszystkie 4. mais les 4 critères pour être sûr que nous sommes bien dans du surnaturel qui vient de Dieu. Żeby być pewnym, że to, z czym się stykamy, pochodzi od Pana Boga. Et inversement, on verra que certaines pratiques qu'on croyait innocentes sont en fait le contraire de ces critères. I jakby idąc tym śladem, zobaczymy też, że są pewne praktyki, które wydają się właśnie nieszkodliwe albo jakieś tam nieszkodliwe, a jednak są przeciwne temu, co Pan Bóg dla nas zamierzył. Et peuvent blesser notre relation à Dieu I mogą zranić naszą relację z Bogiem et notre relation aux autres i relację z innymi ludźmi et avec nous-mêmes. i nas samych też. Alors, ces 4 critères, vous devez les connaître par cœur. Te 4 kryteria powinniście znać na pamięć. Le premier critère, c'est l'humilité. Pierwsze kryterium to pokora. Les grâces surnaturelles, on les reçoit de Dieu. Łaski ponadnaturalne otrzymujemy od Pana Boga. On les reçoit de Dieu. Otrzymujemy od Pana Boga. Tak. Gratuitement, Za darmo, spontanément, spontanicznie. quand lui le veut. Wtedy, kiedy On chce.
Dès que vous êtes dans quelque chose de systématique, d'automatique, de continuel, Jak tylko jesteście w czymś, co jest jakieś systematyczne, ciągłe, takie powtarzające się, on n'est plus dans un don gratuit. nie jesteśmy już w tym darze właśnie takiego za darmo, spontanicznym. Lié à ce critère d'humilité, Połączony z tym kryterium pokory il y a celui de l'obéissance aussi. jest też kryterium posłuszeństwa. Dziękuję. Donc le fait d'être dans l'humilité, on est dans l'obéissance. Będąc pokornym, jesteśmy posłusznym. Je me souviens d'une dame qui disait qu'elle avait des révélations de Jésus. Przypomina mi się taka kobieta, która mówiła, że Jezus do niej mówił. Et quand je lui ai demandé si elle en avait parlé avec son évêque, I kiedy się zapytałem, czy rozmawiała o tym ze swoim biskupem, elle s'est mise à hurler jamais. zaczęła krzyczeć i powiedziała nigdy. On voit bien qu'il y avait déjà un gros problème d'obéissance Więc widać, że już był problem posłuszeństwa et donc d'humilité. i też pokory w związku z tym. Et donc on pouvait sérieusement remettre en question le fait que ces révélations venaient de Dieu. Więc moglibyśmy się rzeczywiście zacząć już poważnie zastanawiać, czy ten dar pochodzi od Pana Boga. Deuxième critère, Drugie kryterium, la conformité aux Écritures. zgodność z Pismem Świętym. Si des choses que vous avez faites sont clairement mises dans la Bible comme étant interdites, Jeśli rzeczy, które robiliście, są jasno określone w Piśmie Świętym jako zabronione, c'est qu'il y a quand même un gros problème par rapport à ce que Dieu nous demande. to znaczy, że rzeczywiście jest problem z tym, co Pan Bóg, o co Pan Bóg nas prosi. Je suis étonné de voir le nombre de chrétiens et surtout de chrétiennes qui lisent leur horoscope. Jestem zadziwiony liczbą chrześcijan, głównie chrześcijanek, które czytają swoje horoskopy, Même pour rigoler nawet dla dowcipów. ou sans le prendre au sérieux. Więc żeby tak dla dowcipu, nie biorąc tego za bardzo na poważnie. Et pourtant, dans le Deutéronome et dans le Lévitique, A w Piśmie Świętym jest jasno napisane, il est mis clairement, tu ne consulteras pas les astres. nie będziesz konsultował gwiazd. Ça vaut bien sûr aussi pour tout ce qui concerne le thème astral, etc. Donc essayer de faire son chemin en fonction des étoiles. To się dotyczy też wszelkich takich praktyk określenia swoich nie wiem, profili astralnych, jakiejś swojej drogi gwiezdnej. Je connais des personnes qui ont été voir des voyants ou des voyantes Znam osoby, które poszły do jasnowidzów, qui se sont fait lire les lignes de la main, które też prosiły kogoś o przeczytanie właśnie linii papilarnych, ou tirer les cartes, czy karty, ciągnięcie karty, ou lire de son avenir dans du café, ou czy des czytanie choses comme ça. swojej przyszłości w kawie. Alors qu'il est mis Albo w clairement, A jest toujours dans le napisane Deutéronome, jasno, tu ne consulteras pas les astres, nie będziesz właśnie zwracał się, konsultował gwiazdy. tu ne pratiqueras pas de divination, Nie będziesz praktykował jasnowictwa, car c'est une abomination aux yeux de Dieu. bo jest to coś obrzydliwego w oczach Pana Boga. Et quand le mot abomination est utilisé dans la Bible, I kiedy to słowo abomination, taka obrzydliwość jest używane w Piśmie Świętym, ça veut dire que ça atteint Dieu lui-même dans notre relation à lui. to znaczy, że to dotyka Pana Boga samego w naszej relacji z Panem Bogiem. Même chose avec la magie et la sorcellerie. Tak samo magia, czy Magie noire. magia. Alors, c'est clair que si on est chrétien et qu'on a eu toute une éducation chrétienne, il y en a très peu parmi vous, probablement, qui ont pratiqué de la magie et de la sorcellerie. Jasne jest, że skoro jesteśmy chrześcijaninami, to niewielu z Was tu prawdopodobnie uprawiało magię. Mais on serait étonné de voir le nombre de jeunes qui sont attirés par cela. Ale będziemy zadziwieni, ile młodych osób jest zainteresowanych tymi praktykami. Et ça fait un dégât énorme. I to powoduje bardzo duże zniszczenia w człowieku.
Parce que, surtout par la magie noire, bo głównie przez magię, czarną magię, on s'approche très fort du satanisme. zbliżamy się już bardzo blisko satanizmu. Une autre pratique interdite par la Bible, Inną praktyką, którą w Biblii Biblia jasno określa jako zabronioną, c'est l'invocation des esprits, jest zwracanie się do duchów, le spiritisme. spirytyzmu. C'est la pratique la plus répandue chez les jeunes. To jest takie praktyki, to są praktyki bardzo często spotykane u młodych ludzi. Entre 20 et 25% des jeunes en Occident. Między 20 a 25% młodych osób dotyka tego. Même pendant des retraites spirituelles. Nawet w czasie rekolekcji duchowych. Clairement, rentrer en relation avec ces esprits, c'est rentrer en relation avec des esprits impurs, c'est-à-dire des démons. Jasne jest, że wejście w relację z tymi duchami to jest wejście w relację z duchami nieczystymi, demonami. L'Esprit Saint ou Dieu ne joue pas ce jeu-là. Duch Święty nie gra w takie gry, nie wchodzi w takie gry. Et donc, entrer en relation avec des démons Wejście w relację z demonem est forcément quelque chose de nuisible. to coś de facto bardzo szkodliwego. Troisième critère que nous donne Sainte Thérèse, Trzecie kryterium, jakie daje święta Teresa, c'est le contexte de prière au nom de Jésus. to taki kontekst w trakcie modlitwy do Jezusa, w imię Jezusa. Est-ce que quand nous vivons quelque chose d'exceptionnel, de surnaturel, comme un sacrement, est-ce que nous sommes alors au nom de Jésus? Czy jak przeżywamy coś takiego niezwykłego, czy my właśnie jesteśmy w trakcie modlitwy do Jezusa, czy w imię Jezusa? Je dis ça de façon plus spéciale pour tous ceux qui ont des dons de guérison. Mówię to szczególnie o osobach, które mają takie specjalne dary uzdrawiania. Comment est-ce qu'on peut faire la distinction entre un charisme de guérison Jak możemy rozróżnić charyzmat uzdrawiania et ceux qui sont guérisseurs? i ci, którzy się określają jako uzdrowiciele? Fondamentalement, c'est parce que le premier se vit au nom de Jésus et l'autre se vit au nom de on ne sait pas quoi, mais pas au nom de Jésus. Głównie przez to, że pierwszy przeżywamy właśnie w kontekście modlitwy do Jezusa, w imię Jezusa, a drugi nie za bardzo wiemy w jakie imię. Je ne sais pas si en Pologne c'est comme en France ou en Belgique, où il y a plus de guérisseurs que de médecins généralistes. Nie wiem, czy w Polsce jest tak, jak jest już w tej chwili we Francji czy w Belgii, że jest więcej uzdrowicieli niż lekarzy. Je ne sais pas si vous pouvez me répondre, mais pas encore. Alors, j'insiste là-dessus parce que justement en Belgique et en France, il y a des régions entières où tout le monde est passé par les mains d'un guérisseur. Mówię o tym, bo we Francji czy w Belgii są całe regiony, całe części kraju, gdzie wszyscy gdzieś tam przeszli przez ręce uzdrowiciela. Pour enlever des verrues, guérir des brûlures, żeby właśnie zniknęły des jakieś zonas, oparzenia czy egzemy. Un exemple, un témoignage plutôt par rapport à ça. Takie świadectwo krótkie, jeśli chodzi o ten aspekt. Il y a quelques années, j'étais invité dans un groupe de prière charismatique en Belgique Kilka lat temu zaproszona zostałam do grupy charyzmatycznej, modlitewnej w Belgii, de faire un enseignement comme celui-ci. żeby tam właśnie opowiadać o tym, co tutaj Wam mówię. Et j'avais été invité par une dame qui était la bergère du groupe de prière. I zostałam zaproszona przez liderkę tej grupy. Et à la fin de la conférence, elle est venue me trouver toute fâchée. I pod koniec konferencji przyszła do mnie bardzo zdenerwowana i zagniewana. En disant, c'est pas possible ce que vous racontez. Moi-même, je suis guérisseuse depuis plus de 30 ans.
mówiąc, że ja jestem, to jest niemożliwe, to co Pan mówi, ja jestem uzdrowicielką od nie wiem, tam, jakiegoś czasu. Et je suis croyante, pratiquante. Jestem praktykującą, wierzącą osobą Et c'est un don de Dieu. i to jest dar Pana Boga. Et je lui dis, voilà, je vous donne le message de l'Église, à vous de voir ce que vous en faites. Ja odpowiedziałam, przekazuję Pani, co na ten temat mówi Kościół, a to już do Pani należy, co Pani z tym zrobi. Et quand tout le monde a quitté l'Église, Jak już wszyscy wyszli z Kościoła, elle vient me retrouver przyszła do mnie et elle me dit, j'ai réfléchi et j'ai prié. i powiedziała mi, że trochę przemyślałam to wszystko i przemodliłam to. Et je pense que vous avez raison. I myślę, że ma Pan rację. Je me suis toujours demandé pourquoi je devais invoquer Judas quand je guérissais des brûlures. Zawsze się zastanawiałam, dlaczego powinnam wzywać imię Judasza, jak modliłam się o uzdrowienie. Donc elle faisait des prières, Więc ona te swoje modlitwy wypowiadała, mais qui s'adressaient à la brûlure, które bezpośrednio zwracała się na przykład do poparzenia en mettant dedans des noms de saints comme celui de Judas. i tam wsadzała różne imienia świętych, ale między innymi Judasza. Mais elle ne priait pas Jésus, elle ne priait pas au nom de Jésus. I nie modliła się w imię Jezusa Chrystusa. Dernier critère, quatrième critère, Czwarte kryterium, les fruits de l'âme. owoce duszy. Est-ce que l'âme se repose en paix en son Dieu? Czy moja dusza czuje się w pokoju z Panem Bogiem? Czy czuje taki głęboki pokój Boży? Et là, on voit déjà que la grande majorité des pratiques surnaturelles qui ne viennent pas de Dieu ne mettent pas dans la paix profonde. I tutaj takie doświadczenie pokazuje, że większość tych praktyk tak naprawdę nie wprowadza nas w taki głęboki pokój. Au contraire, Dieu est en général évacué. A zwykle jest dokładnie odwrotnie, że Pan Bóg jest gdzieś tam wykluczony później już. Et il y a un problème avec cette recherche de paix. Jest problem z tym poszukiwaniem pokoju. Saint Augustin nous dit, mon âme te cherche, mon Dieu, Święty Augustyn mówi, moja dusza Cię poszukuje, o Boże, et elle n'aura de repos tant qu'elle ne repose en toi. i nie znajdzie pokoju, póki nie odpocznie w Tobie, nie spocznie w Tobie. Donc, notre âme recherche la paix. Więc nasza dusza poszukuje pokoju. C'est un désir de tout chrétien. To jest taki pragnienie każdego chrześcijanina. Mais il faut rechercher la paix que Dieu lui-même nous donne. Ale trzeba poszukiwać pokoju, który Pan Bóg sam nam daje. Et trop de gens recherchent la paix dans d'autres techniques. I niestety za dużo osób szuka pokoju w różnych technikach. Et entre autres, tout ce qui est wellness, bien-être, thérapie corporelle, Między etc. innymi to wszystko, co jest teraz takie popularne, wellness, takie dobre samopoczucie, jakieś różne terapie cielesne. Alors attention, je ne dis pas qu'il ne faut pas prendre soin de son corps. Więc uwaga, ja nie mówię, że nie trzeba szanować swojego ciała. Tak. On a la responsabilité de veiller au bien-être de notre corps, Mamy odpowiedzialność za nasze ciało, jesteśmy odpowiedzialni i powinniśmy je szanować. mais pas de chercher un tel bien-être en vue de trouver une paix. Ale nie w taki sposób, żeby przez to wszystko poszukiwać właśnie pokoju głębokiego. Et c'est ce qui fait que beaucoup de personnes partent dans des dérives I to sprawia, że wiele osób odchodzi w takie różne des dérapages, des glises de côté, gdzieś tam odpływa par toute une série de techniques de méditation, entre autres, przez różne właśnie techniki medytacji, de relaxation, relaksacji avec toute une philosophie qu'il y a derrière, i temu towarzyszą różne filozofie, które są jakby przyłączone do tych technik. d'énergie, Energię, d'univers, wszechświat, mais où Dieu est absent. ale gdzie Bóg, relacja z Bogiem jest nieobecna.
Et tant que Dieu est absent, notre âme ne trouvera jamais le repos. I o ile właśnie tej relacji z Bogiem będzie brakować, nie odnajdziemy tam pokoju. Alors voilà les quatre grands critères que Thérèse nous donne. To takie są właśnie te 4 kryteria, które święta Teresa nam podaje. L'humilité, Pokora, conformité aux Écritures, zgodność z Pismem Świętym, contexte de prière w kontekście modlitwy au nom de Jésus w imię Jezusa et un repos de l'âme en Dieu. i pokój duszy w duchu, w Bogu. Et c'est ce que nous sommes tous appelés à vivre quand nous sommes chrétiens dans l'Esprit Saint. I do tego nas Pan Bóg wszystkich powołał, żebyśmy tak żyli w Duchu Świętym. Nous devons demander à l'Esprit Saint de nous visiter. My musimy, to nawet nie powinniśmy, musimy prosić Ducha Świętego, aby nas przyszedł do nas, de nous habiter, żeby mieszkał w nas, d'agir en nous, żeby w nas działał d'agir à travers nous, i żeby działał przez nas d'agir dans le monde à travers nous. i żeby działał w świecie przez nas. C'est notre mission. To jest nasza misja. Être chrétien, c'est pas juste vivre dans sa bulle avec Jésus. Być chrześcijaninem to nie jest żyć w jakiejś takiej bańce mydlanej z Jezusem Chrystusem. C'est recevoir pleinement Jésus pour le donner pleinement. To polega na tym, żeby w pełni otrzymać Pana Jezusa, aby w pełni Nim żyć. Allez et de toutes les nations faites mes disciples. I iść na cały świat i głosić Ewangelię, być Jego Des disciples. apostołem. Zaczynam być zmęczona. Allez de toutes les nations, faites mes enfants, on pourrait dire ça comme ça aussi. Faites mes enfants. Et donc, on n'est pas là pour être dans notre bulle, entre nous, bien, c'est sympa, bien sûr. Więc to nie polega na tym, żebyśmy siedzieli w naszej bańce mydlanej, sobie tutaj tak razem i oczywiście to jest sympatyczne. Mais est-ce que notre foi déborde? Ale czy nasza wiara się wylewa na zewnątrz? Est-ce que nous donnons ce que nous recevons? Czy my dajemy to, co otrzymujemy? Pour pouvoir donner, il faut recevoir. A żeby móc dawać, to trzeba otrzymać. Il faut se nourrir de la prière. I trzeba się napełniać duchem w modlitwie, Se nourrir des sacrements. w sakramentach. L'Église est notre mère Kościół jest naszą matką, parce qu'elle nous nourrit. ponieważ nas żywi. Jest Elle nous naszą nourrit de ses żywicielką. sacrements. Żywi nas sakramentami Elle nous nourrit de Dieu. i żywi nas Bogiem. Et donc il est important d'aimer l'Église. Dlatego jest ważne, żeby kochać Kościół. Alors je sais qu'en Pologne, c'est assez naturel. Wiem, że w Polsce to jest dosyć naturalne. En France et en Belgique, c'est We loin, Francji. loin, loin d'être naturel. We Francji, w Belgii to już jest katastrofa, to już jest daleko od naturalnego zachowania. Voilà. Ceux qui ont touché à des bêtises, Ci, którzy dotknęli jakichkolwiek tam takich głupot, qui à travers l'ensemble de choses que j'ai pu dire ce soir, którzy przez to wszystko, co tam wspomniałam dzisiaj wieczór, se sont souvenus, ben oui, quand j'étais adolescent, j'ai appelé des esprits, co j'ai sobie joué, przypomnieli, że na przykład jak byłem młody, to rzeczywiście wywoływałem duchy, ou bien j'étais voir une voyante un czy byłam jour, u jakiegoś jasnowidza, wróżki, ou j'ai été voir un guérisseur ou une czy guérisseuse. uzdrowiciela. N'attendez pas, Nie czekajcie allez vous réconcilier avec le Christ. i idźcie do sakramentu pokuty. Et demandez dans le sacrement de réconciliation que vous soyez pleinement réconciliés avec lui, pleinement libérés de tout lien. I poproście w sakramencie pojednania, pokuty, żeby was Jezus w pełni uwolnił z tych wszystkich powiązań. Certains prêtres qui sont un petit peu formés dans la délivrance Niektórzy księża, którzy są jakby przeszli formację w modlitwie uwolnienia,
font automatiquement une prière où ils coupent tous les liens avec l'occulte. Automatycznie odmawiają takie modlitwy, które służą, które ucinają te wszystkie powiązania Après la confession. po spowiedzi. Mais vous pouvez vous-même aussi, Ale wy możecie także, quand vous demandez pardon, jak prosicie o przebaczenie, demandez au Seigneur qu'il vous libère de tout lien. poprosić Pana o ucięcie tych wszystkich więzów. Pourquoi est-ce que je dis ça? Dlaczego to mówię? Parce que quand on a bénéficié d'un service paranormal occulte, Bo jak dotknęliśmy tych usług, czy tam byliśmy beneficjentami tych usług paranormalnych, quand on a eu une guérison occulte, jak ktoś tam nas uzdrowił z czegoś, que quelqu'un nous a donné un élément de voyance sur notre avenir, czy ktoś nam jakiś właśnie przewidział przyszłość, on a demandé de l'aide occulte. zwróciliśmy się o pomoc okultystyczną. Et donc le démon nous dit, tu me dois quelque chose. I demon wtedy mówi, wisisz mi coś, po prostu. Et on se doute bien que quand le démon va nous demander quelque chose en retour, I wiemy dobrze, że jak diabeł prosi o coś w zwrocie, ce sera le maximum. to będzie maksimum. Je vous donne un petit témoignage. Mam takie krótkie świadectwo. Il y a quelques années, une jeune maman était enceinte de son troisième enfant. Mama młoda była w ciąży z trzecim dzieckiem. Et elle était toute fraîchement enceinte. Dopiero co była właśnie w stanie błogosławionym. Et elle commençait à avoir des angoisses d'avoir cet enfant. Zaczęła mieć różne niepokoje związane z tym dzieckiem. Et ils ne comprenaient pas pourquoi ils avaient cette angoisse. Nie rozumiała, dlaczego miała te takie ataki niepokojów, paniki. C'était un couple uni, équilibré. To była bardzo fajna para, małżeństwo, połączeni, dobrze żyjący ze sobą. Ils désiraient cet enfant. Pragnęli tego dziecka. Et donc ils ne comprenaient pas pourquoi elle était prise d'angoisse. Więc nie rozumieli, dlaczego te niepokoje zaczęły ją nawiedzać. Alors ils avaient été voir un médecin Poszli do lekarza, qui a vérifié par prise de sang si les hormones n'étaient pas... który sprawdził tam badania, porobił różne, czy hormony, czy wszystko jest w porządku. Tout était normal. Wszystko było normalne. Elle a été voir un psychiatre Poszła do psychologa, psychiatry. Pour demander des médicaments pour l'aider, Poprosiła o specjalne jakieś lekarstwa, mais elle ne le pouvait pas puisqu'elle était enceinte. ale nie mogła ich brać, bo była w ciąży. Alors elle essayait de vivre avec ses angoisses, Więc starała się żyć z tymi niepokojami, mais les semaines passant, elle devenait de plus en plus forte, i z tygodnia na tydzień to stawało się coraz mocniejsze. à tel point qu'elle avait l'impression que cet enfant symbolisait la mort. Aż do takiego momentu, gdzie wydawało jej się, że to dziecko zaczęło jakby symbolizować śmierć. Et elle pensait à se suicider. I sama zaczęła się zastanawiać, czy nie popełnić samobójstwa. Alors le couple était complètement perdu. Więc to małżeństwo zaczęło być rzeczywiście całe. Et ils ont été à une session de prière. I pojechali na taką sesję charyzmatyczną, gdzie były modlitwy. Et heureusement, ils sont tombés sur un prêtre qui connaissait un petit peu ce genre de choses. I na szczęście spotkali się z księdzem, który się trochę znał na tych rzeczach. Et il lui a demandé si elle était suivie psychologiquement et médicalement. Zapytał się, czy ktoś się nią opiekował medycznie i czy miała pomoc medyczną i psychologiczną. Et quand elle lui a dit oui, que tout ça était en règle, il l'a demandé, mais est-ce que vous avez pratiqué quelque chose d'occulte? I jak odpowiedziała, że tak, że wszystko jest w porządku, jeśli chodzi o tą stronę, to się zapytał, czy ona dotknęła czegoś okultystycznego. Et elle a répondu non, moi j'ai toujours été catholique. Powiedziała, że nie, zawsze byłam dobrą katoliczką. Il a quand même parcouru un petit peu, est-ce que vous avez fait du satanisme, du spiritisme? Trochę tak przeszedł z nią przez różne takie praktyki. Voyance, etc. Il parcourt toute une série de choses. Et elle dit non, j'ai rien fait de tout ça.
Więc mówi, że nie, nic z tego nie robiłam. Et puis il demande, mais est-ce que vous avez été voir un guérisseur ou une guérisseuse? Więc pyta się, czy była Pani u jakiegoś uzdrowiciela. Et elle s'était souvenue que quand elle avait 16 ans, Przypomniała sobie, że jak miała 16 lat, elle avait des verrues sur les mains miała takie blizny na rękach. et elle était très gênée de ça. Była bardzo źle się z tym czuła. Et elle avait été voir une copine de classe lui a dit, j'ai une dame dans mon village qui les enlève. I koleżanka w klasie powiedziała jej, że jest taka pani, która to usuwa. Et donc elle a été voir cette dame qui lui a mis un petit papier avec des inscriptions et de l'eau bénite. Więc dała jej ta pani taki specjalny papierek i wodę święconą i tam coś popisała na tym papierku. Et 3 jours après, en enlevant le papier, toutes les verrues avaient disparu. I kazała jej to przykleić i 3 dni później wszystkie te blizny poznikały. Elle a dit, oui, j'ai fait ça, mais No mówi, że no tylko to zrobiłam. cette dame disait que c'était un don de Dieu. Moi, Ta pani mówiła, że to jest dar od Boga. Et le prêtre lui a dit, si elle n'a pas travaillé au nom de Jésus, au nom de qui est-ce qu'elle a travaillé? Więc ksiądz jej odpowiedział, jeśli ta kobieta nie dała ci tego, nie pracowała w imię Boga, jakby nie robiła czegoś w imię Boga, to w imię czego to zrobiła? Il lui a donné l'absolution. I wyspowiadała się. Et au moment même, les angoisses disparaissaient. I kiedy jej dawał rozgrzeszenie, to nagle te wszystkie niepokoje odeszły. Et le soir, elle témoignait I de wieczorem cette dała swoje libération. świadectwo o tego uwolnienia. Donc on voit le lien qui avait été fait 15 ans auparavant Więc widzimy taki, że coś, co się stało 15 lat wcześniej, entre la guérison des verrues między uzdrowieniem et le remboursement que le démon demandait. i François to nazywa takim faktura, że przychodzi, rachunek przychodzi tam 15 lat później, między tym, co się zadziało, kiedy zły zadziałał i uzdrowił, a później, kiedy przychodzi rzeczywiście ten Qui rachunek. était la vie de cet enfant. I tutaj akurat to było życie tego dziecka. Si je vous dis ça, c'est bien sûr pas pour faire peur, Jeśli wam to mówię, to oczywiście nie po to, żebyście się bali, mais pour vous dire, ne vous dites pas, oui, j'ai fait des trucs dans le passé, je laisse tomber. ale po to, żebyście nie tak tego zaniedbywali i żebyście nie mówili, a to było tam w przeszłości, dawno temu, więc to się już nie liczy. Si vous avez offensé Dieu Jeśli obraziliście Pana Boga par des actes occultes, przez różne takie czynności okultystyczne, souvent en toute bonne foi, sans le savoir, souvent en toute bonne foi. Donc, tu as déjà traduit ça? Ok. Souvent en toute bonne foi, sans le savoir, eh bien, allez demander pardon à Dieu. więc często w całej pokorze idźcie i poproście o przebaczenie Pana Boga. N'attendez pas la facture. Nie czekajcie na ten rachunek. Voilà, je pense qu'on peut en rester là. Oui, un dernier point quand même. I jeszcze ostatnia rzecz, już będziemy kończyć, ale ostatnia rzecz. Comme je vous le disais, ça c'est le volet occulte. To, jak wam mówiłam, to jest ta część okultystyczna, te aspekty okultystyczne. Mais nous sommes appelés à vivre le volet surnaturel en Dieu. Ale Pan Bóg nas powołuje do tego, żebyśmy żyli w tym ponadnaturalnym, ale w Panu Bogu. Retrouvons l'immensité de nos sacrements. Więc starajmy się na nowo odkryć tą wielkość naszych sakramentów, tą potęgę naszych sakramentów. C'est immense de se dire que quand on reçoit Dieu, c'est Dieu lui-même qui se donne à nous dans l'Eucharistie. To jest niesamowite, przeogromne, jak dotrze do nas, że kiedy przyjmujemy Pana Boga, to Pan Bóg sam przychodzi do nas. Alors c'est tellement grand que notre cerveau a des difficultés avec des choses comme ça. Jest tak wielka rzeczywistość, tak przeogromna prawda i rzeczywistość, że często nasz umysł ma z tym problem. Est-ce qu'on réalise que quand on demande
le sacrement de réconciliation, c'est Dieu lui-même qui vient pardonner tous nos péchés. Czy zdajemy sobie sprawę na przykład, że w czasie sakramentu pojednania to sam Pan Jezus przebacza nam nasze grzechy? Est-ce qu'on réalise que quand on demande le sacrement des malades, c'est Dieu lui-même qui vient agir à travers ce sacrement? Czy zdajemy sobie sprawę, jak prosimy o sakrament uzdrowienia, sakrament chorych, to Pan Jezus sam działa przez ten sakrament. Nous devons redécouvrir les sacrements. Je sais qu'en Pologne, ça se pratique encore beaucoup. Więc powinniśmy naprawdę odkryć na nowo sakramenty, ale widzę, że w Polsce to się jeszcze praktykuje. Et redécouvrir les charismes, I odkryć też charyzmaty, les dons de l'Esprit Saint. dary Ducha Świętego. Vivre de l'Esprit Saint. Żyć w Duchu Świętym. C'est dans la mesure où nous serons remplis d'Esprit Saint O ile będziemy wypełnieni Duchem Świętym, que nous serons crédibles en tant que chrétiens. o tyle będziemy wiarygodni jako chrześcijanie. Si on parle de guérison, si on parle d'un Dieu qui est amour, Jeśli mówimy o uzdrowieniach, jeśli mówimy o Bogu, który jest miłością, mais que nous ne pratiquons pas la guérison ou que nous ne vivons pas l'amour, ale jeśli nie żyjemy miłością, czy nie praktykujemy uzdrowienia, nous sommes des cymbales qui résonnent, jesteśmy cymbałem comme dirait Saint Paul. brzmiącym, jakoś tam, nie pamiętam, cymbałem, coś tam, o świętego Pawła. Être chrétien, c'est vivre une vie surnaturelle. Być chrześcijaninem to żyć to życie ponadnaturalne. Ça devrait être naturel, To powinno być naturalne. mais il faut nettoyer le surnaturel qui n'est pas bon. Więc trzeba żyć tym ponadnaturalnym, ale wyczyścić to ponadnaturalne, które nie jest od Pana Boga. C'est alors aussi qu'il y aura des délivrances. I to wtedy właśnie będą uwolnienia i uzdrowienia. On va en rester là. On en reste là. Więc na tym już skończymy. Ja chciałam tylko dodać, że jak się modlimy, bo posługujemy często modlitwą uwolnienia i uzdrowienia, to rzeczywiście po pierwsze mamy taką listę, została przygotowana, gdzie tą listę podajemy, żeby ludzie sobie trochę popatrzyli, czego mogli ewentualnie dotknąć i z czego się powinni wyspowiadać. To pomaga, bo nie zawsze jesteśmy świadomi wszystkiego, co jest dobre, a co nie jest dobre. To też nasza odpowiedzialność, żebyśmy się trochę edukowali, co jest dobre, a co niedobre. Druga rzecz to często te modlitwy, tak naprawdę powinno nastąpić uzdrowienie pewnych rzeczy. Dużo jest poranień i te poranienia wpływają też na to, że jest potrzeba modlitwy uwolnienia, bo to się łączy. I też nawrócenie. Tak naprawdę często ludzie nie znają dobrze Pisma Świętego, nie znają dobrze przez to Pana Boga i gdzieś tam się gubią. Więc to jest taka droga i nawrócenia i powoli Pan Bóg jak cebulę odkrywa te wszystkie warstwy. Nie idzie też bardzo gwałtownie. Pan Bóg nigdy nie przychodzi gwałtownie z kompletną zmianą. Odkrywa powoli jedna rzecz jest uzdrowiona, później jest przez to uwolniona i tak właśnie ta osoba wychodzi. Niestety też potrzebują takie osoby wspólnoty. Tak naprawdę te osoby są często takie gdzieś samotne. My się spotykamy z takim problemem, że te osoby przychodzą do nas, modlimy się, ale co później z nimi zrobić, jak one mogą dalej rzeczywiście pogłębiać tą wiarę. Wysyłamy ich do jakichś różnych możliwych wspólnot, nie zawsze się odnajdują, więc to też jest w ogóle taki pastoralny problem, jak rzeczywiście pomóc tym osobom. Ale Pan Bóg jest wielki, działa wielkie rzeczy. Czasami jedna modlitwa wystarczy, żeby wiele się odblokowało. Czasami jest to droga, ale Pan nawet w swojej drodze ma plan. On wie, że każdy ma swój czas i wie, że przez tą osobę może wiele dokonać też naokoło. Więc jeśli takie osoby spotkacie na swojej drodze, to naprawdę otoczcie je swoją, szczególnie jako wspólnota, otoczcie je swoją opieką i miłością. To tyle chyba. Dziękujemy bardzo.
Czy moglibyśmy zrobić jeszcze taką, jeżeli by ktoś miał jakieś pytania, króciutką sesję pytań, to ja bym zaczął, bo powiedzieliście dużo o zagrożeniach duchowych, a chciałbym zapytać na drugim biegunie, jak żyć w Duchu Świętym, czy charyzmaty Ducha Świętego są powiązane z naszym działaniem, czy powinniśmy się o nie modlić? I jak wyglądają właśnie życie w Duchu Świętym, charyzmaty z drugiej strony właśnie wiemy, co można zrobić złego, żeby ten zły miał do nas dostęp, a co zrobić dobrego, żeby to Duch Święty królował w naszym życiu. Alors, l'Esprit Saint, on l'a tous reçu au baptême. Ducha Świętego wszyscy otrzymaliśmy na chrzcie. Mais il faut... Lui, il est là. On jest tam. Par contre, nous devons réactiver notre présence à lui. Ale powinniśmy reaktywować naszą obecność w Nim. Nous devons, comme à la Pentecôte, Tak jak w czasie Pięćdziesiątnicy, lui demander de venir en nous. powinniśmy prosić Go, aby przyszedł do nas i w nas. Ce n'est pas lui qui bloque, c'est nous qui bloquons. To nie On blokuje wszelkie działanie, to my blokujemy. Nous sommes pris par l'esprit du monde. Jesteśmy trochę tak ogarnięci tym duchem świata. Par nos soucis, nos Przez- succès, notre travail, Przez nasze tam różne jakieś problemy, pracę, voilà, nos responsabilités. nasze obowiązki. Il faut à un certain moment dire, Seigneur Esprit Saint, c'est toi le maître de ma vie. I w którymś momencie trzeba powiedzieć, to Ty, Duchu Święty, chcę, żebyś był Panem mojego życia. Je suis disponible, viens. Otwieram się na Ciebie, przyjdź. Viens en moi, Przyjdź do mnie, habite en moi, mieszkaj we mnie, fais ton œuvre en moi. działaj we mnie. Et le dire de tout son cœur, de toute son âme, de toutes ses forces. I powiedzieć to z całego swojego serca, ze wszystkich mocy. C'est le combat entre la chair et l'esprit. To ta bitwa, ciągła bitwa między ciałem a duchem. Un combat continuel Bitwa, która się nieustannie w nas toczy. entre le monde et Dieu. Między światem zewnętrznym a Bogiem. Et donc il faut chaque fois se rouvrir pleinement et se rendre pleinement disponible à l'Esprit Saint. Więc za każdym razem próbować otwierać się w pełni na Ducha Świętego. Et plus on le fera, plus il agira. I czym więcej tego będziemy robić, tym więcej On będzie w nas działał. Et plus il agira, plus on le fera. I więcej On będzie w nas działał, tym my więcej zrobimy. Et vous avez la chance dans votre groupe de prière Macie szczęście w waszej grupie modlitewnej, d'avoir un guide sûr qui est la Vierge Marie. Że prowadzi was taki przewodnik najpewniejszy, Maryja. Demandez-lui de préparer vos cœurs. Poproście ją, aby przygotowała wasze serca. Au Cénacle, à la Pentecôte, elle était là avec les apôtres. W czasie 50 ona tam była i przygotowała właśnie apostołów. Prenez-la avec vous, Weźcie ją ze sobą. au milieu de vous, Niech będzie pośród was. et invoquez l'Esprit Saint. I proście Ducha Świętego, wzywajcie Ducha Świętego. Rendez vos âmes disponibles à l'Esprit Saint. Otwórzcie wasze dusze na Ducha Świętego. Lui donnera les charismes comme il veut, On da wam różne charyzmaty, jak chce, il donnera les dons qu'il veut, dary, które chce quand il le voudra. i kiedy chce. Alors, bien sûr, ça demande une préparation des cœurs et des intelligences. Wymaga to przygotowania serca i naszej inteligencji, umysłu. Il y a toute une série de semaines préparatoires qui sont proposées dans l'Église. W Kościele są różne takie formuły, tygodni, które przygotowują na otwarcie się na Ducha Świętego. Mais l'essentiel est d'avoir le désir Ale najważniejsze to mieć to pragnienie, de vraiment s'ouvrir et se donner à l'Esprit Saint. żeby prawdziwie się otworzyć na Ducha Świętego. Et lui fait le reste. I On robi resztę.
Je ne sais pas si vous pratiquez beaucoup les charismes dans votre groupe de prière. Nie wiem, czy wy używacie charyzmatu w waszej grupie modlitewnej. C'est clair qu'au début, c'est désagréable, les charismes. Jasne, że na początku to jest trochę wytrąca z równowagi charyzmaty. On a des images bizarres, Mamy on a różne- des paroles bizarres. Mamy różne otrzymujemy jakieś różne dziwne słowa, dziwne obrazy, Mais c'est dans la mesure où on voit que ça porte du fruit, ale to patrząc czy to przynosi owoce, jak to przynosi owoce c'est en voyant qu'il y a des véritables guérisons physiques i widząc jak są prawdziwe uzdrowienia, qui vont commencer à se produire, które zaczną się dziać, qu'on sera conforté dans ce travail de l'Esprit Saint. to wtedy będziemy utwierdzeni w tym działaniu Ducha Świętego. Au début, les apôtres aussi étaient timides. Na początku apostołowie też byli nieśmiali. Mais souvenez-vous, quand ils revenaient de mission, ils étaient tout excités. Przypomnijcie sobie, że jak wracali z misji, to byli cali podekscytowani. Nous avons libéré des gens en ton nom, Uwalnialiśmy ludzi wokół nas. guéri des malades. Ludzie byli uzdrawiani. Et le Christ leur répond, réjouissez-vous parce que vos noms sont inscrits dans le ciel. I Chrystus odpowiedział im, cieszcie się, bo wasze imiona zapisane są w niebie. Mais donc, on doit apprendre à vivre avec lui. Więc powinniśmy nauczyć się, jak żyć razem z Duchem Świętym. Invoquons-le longuement. Wzywajmy Go, Chantons en langue longuement. śpiewajmy tym darem języków, jeśli możemy i umiemy. Nie wiem. C'est sa prière préférée. To jest jego modlitwa taka, którą bardzo lubi. Et c'est la prière qui nous rend humbles, I to modlitwa, która sprawia, że stajemy się pokorni, qui ouvre notre cœur. który otwiera nasze serca. Nie, ja może tylko dodam rzeczywiście, śpiewanie w językach, nie wiem czy wy praktykujecie to w swojej wspólnocie, to jest bardzo dziwna rzecz na początku, jak ktoś tego nie zna. Natomiast lata naszych tam doświadczeń pokazują, że często to modlimy i nic. I w którymś momencie zaczynamy śpiewać w językach i po prostu Duch Święty przychodzi przez to, że my się tylko zwracamy duchem do Niego. Ci, którzy nie znają tej modlitwy, ja byłam zawsze przeciwko, jak jeszcze się nie nawróciłam, przeciwko tej modlitwie, bo nie wiedziałam, dlaczego jedni śpiewają w jednym, a drudzy mają to tłumaczyć. Nie rozumiałam tego w ogóle. Dla mnie to nie miało sensu. Ale z czasem Pan Bóg mnie przeciągnął i pokazał mi, że to ma wszystko sens. I rzeczywiście w tym momencie się otwieram na zupełnie taki płynny kontakt z Panem Jezusem, gdzie Duch Święty może działać. Wspólnotowo to jest jeszcze potężniejsze, jeśli wszyscy możemy się złączyć i modlić się w językach. Niekoniecznie oczywiście musi być to godzinami, chociaż są tacy charyzmatycy, którzy się modlą godzinę w ciągu dnia językiem. Można się modlić wszędzie, pod prysznicem, ja na rowerze jeździłam, czasami się modliłam w językach i rzeczywiście to jest, tak, Duch Święty to bardzo lubi. I wzywać Go, jak najbardziej wzywać Go. I gdzie jest Maryja, tam jest Duch Święty też. Jeśli modlimy się do Maryi, to Duch Święty sam przychodzi oczywiście. Alors, le fait aussi que vous soyez un groupe de prière dédié à Marie, Fakt, że jesteście grupą, która jest poświęcona Maryi, z tego co rozumiemy, veut dire aussi que vous allez choisir Marie comme guide. znaczy, że wybraliście Maryję jako swojego przewodnika. Et Annette et moi, nous sommes consacrés à Marie. My się poświęciliśmy, oddaliśmy Maryi. Je ne sais pas s'il y en a parmi vous qui font cette consécration. Nie wiem, czy wśród Was ktoś takiego poświęcenia dokonał. To często w wspólnocie błogosławieństw Medjugorje się zawierza tak Maryi, zawierzenie. Mais le jour où vous choisissez de vraiment vous donner entièrement à Jésus par Marie, Ale dzień, w którym zdecydujecie się oddać całkowicie przez ręce Maryi Jezusowi, elle va vous mener vers l'Esprit Saint ona Was zaprowadzi do Ducha Świętego et elle va vous apprendre à être des chrétiens adultes. i nauczy Was, jak być chrześcijanami takimi dojrzałymi. Saint Paul dit, je vous ai donné de la panade comme à des jeunes enfants. Święty Paweł mówi, dałam Wam taką jedzenie dla dzieci, jak dla dzieci, Mais l'Esprit Saint vous donnera de la nourriture solide comme à des adultes. ale Duch Święty da
wam prawdziwe jedzenie jak dla dorosłych. Et donc on a besoin de devenir des adultes. Marie nous le demande. I my potrzebujemy stać się dorosłymi. Maria nas prosi o to. Et elle a besoin d'adultes combattants. I ona potrzebuje walczących, dojrzałych osób. Nous sommes dans un monde blessé. Żyjemy w świecie bardzo poranionym. Dans son dernier message à Medjugorje, elle nous rappelle combien Satan est en train de combattre. W swojej ostatniej przesłaniu w Medjugorje Maria mówi, jak bardzo szatan jest w trakcie walki o świat. Lui, il ne dort pas et il prend ça On nie très au śpi. sérieux. On to bardzo na poważnie bierze. Et nous devons être des chrétiens réveillés et prendre ça très au sérieux I aussi. my powinniśmy też być bardzo obudzeni i wziąć to na poważnie. Et avec Marie et l'Esprit Saint, nous allons rentrer dans cette vie d'adulte. I z Maryją w Duchu Świętym wejdziemy w to takie dojrzałe życie. Et entre autres, exercer les charismes, exercer l'autorité aussi. I także używanie charyzmatów i używanie autorytetu dziecka Bożego. De par notre baptême, nous avons une autorité. Przez nasz chrzest mamy taki autorytet, Une autorité au nom de Jésus że w imię Jezusa Chrystusa sur les tentations, sur les démons qui nous embêtent, qui nous harcèlent. nad wszystkim, co nas niepokoi, dotyka, co nas atakuje. Être des chrétiens debout, c'est aussi être des chrétiens qui prenons autorité. Być chrześcijaninem, który stoi twardo na ziemi, tak rzeczywiście stoi, a nie siedzi, to też używać tego autorytetu dziecka Bożego. Ce fameux combat de la chair et de l'esprit, Właśnie ta bitwa między ciałem a duchem. Dzięki. c'est un combat. To jest bitwa, to jest walka. Et donc nous devons rentrer dans ce combat Więc my musimy wejść w tą bitwę, w tą walkę, si nous voulons vivre dans l'Esprit Saint jeśli et avec chcemy Marie. żyć w Duchu Świętym. Et c'est très simple. I to jest bardzo łatwe. Christ a déjà vaincu la bataille. Chrystus już wygrał bitwę. Il est vainqueur. Jest zwycięzcą. Nous savons que nous sommes déjà vainqueurs, My wiemy, że już zwyciężyliśmy, bo mais nous jesteśmy z devons nous Nim. battre. Ale musimy jeszcze walczyć. Et Marie nous apprend ça. I Maryja nas tego uczy. Quand nous sommes tentés, Jak nas coś dopada, jak nas Quand nous jakieś sommes pokusy fatigués. nawiedzają, jak jesteśmy zmęczeni, quand nous nous laissons, avons envie de nous laisser aller, jak mamy ochotę tak trochę, żeby to nie angażować się za bardzo. au nom de Jésus, W imię Jezusa Chrystusa on prend autorité podejmujemy ten autorytet. sur la tentation Rozkazujemy Sur les tym démons. wszystkim pokusom, demonom et on les chasse. i rozganiamy je, wyganiamy. Ça prend 3 secondes. To 3 sekundy zabiera. Au lieu de dire oh, nouveau des tentations, Zamiast powiedzieć, a tam znowu jakieś pokusy mam, nie wiem co z tym zrobić, au lieu de se lamenter sur soi-même, żeby się nad sobą nie rozżalać, on se met debout avec Marie et l'Esprit Saint stajemy z Maryją w Duchu Świętym et on dit au nom de Jésus, i mówimy w Duchu Świętym, w imię Jezusa Chrystusa. fatigue, tentation, laissez aller, je vous Zmęczenie, chasse. właśnie takie zmęczenie, to już zmęczenie, zmęczenie, wszystkie niepokoje, rozkazuję wam, odejdźcie w imię Jezusa Chrystusa. Je termine. Ça aussi, c'est la vie dans l'Esprit Saint. To też jest życie w Duchu Świętym. Kochani, słuchajcie, może żeby nie przedłużać, bo się robi późno, to może jak ktoś będzie miał pytania, to zada indywidualnie. Możecie podejść indywidualnie, a teraz słuchajcie, powstańmy, wyciągnijmy ręce nad François i Anetą i się za nich pomódlmy. Niech was Pan błogosławi i strzeże, niechaj Pan daje pokój nam, on miłością napełnia serce wasze,
Dziękujemy. Amen.